Mông anai, bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, plơi pla, Jrai New Free, mơthưr kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Yua anŭn mơnit anai gơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi mơnuih ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu mơdĕč mơdar kơ tơlơi phiăn luật lăn ala. Pap ñu met wa. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê, hrơi tơm brơi, jing lơ 11, arăng hmâo thảo luận kơ bruă, tơlơi pô phŭn pô lŏn, Yuan pia người dân bản địa. Yua anŭn tui kơnuk kơna ñu lĕ, kơnuk kơna Yuan ñu lĕ, mơnuih lŏn čar tơp Việt Nam hmâo lu tơpul djuai ania. Lu tơpul djuai ania lĕ abih bang bruă jing mơnuih Tây Nguyên ƀu djơ̆ mơnuih người dân, hmâo người dân bản địa ôh. Jing abih bang bruă tơm mơnuih lŏn čar Việt Nam hmâo mơnuih người dân bản địa sa đôč. Yua anŭn arăng lĕ kơ ñu, arăng pơdah kơ tơlơi phiăn lăm găt lơ 3 hăng lơ 26, laih dơ̆ng truh lơ 12, blan 10 thŭn 2010, arăng pơdah kơ bruă kơ tơlơi mơnuih pô găl, geh găl kơ pô lŏn. Yua anŭn hơnai ñu pơdră, ñu pơkơdơ̆ng kơ bruă hăng tơlơi ƀôn gŭm, anŭn arăng brơi ñu lăng mă Yuan pia tập lịch sử, phong tục tập quán bản địa. Anŭn ñu mă lịch sử tập quán người dân bản địa Tây Nguyên, hiư̆m pă. Anŭn arăng tơm brơi lăng ƀing kơdrăp, laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip sang dŏ bruă mă. Čuăn bruă anŭn gơmơi kiăng răk brơi ih ƀuh anai kơ tơlơi anai. Ñu iâu luật tụng các dân tộc bản địa Tây Nguyên nhận diện di sản lịch sử. Cho đến nay đã có không ít những thành tựu nghiên cứu sưu tầm về luật dưới nhiều góc độ khác nhau. Nhiều mà nghiên cứu đã phát tính phân tích hiểu khá sâu sắc về khái niệm, về phương pháp nghiên cứu, về mối quan hệ giữa luật tục và luật pháp, về vai trò luật tục trong đời sống của xã hội đương đại. Yua anŭn ñu đương đại anai, tơlơi đương đại anai hiư̆m pă ta ƀuh. Trong bài viết này, chúng tôi xin đề cập một cách khái quát về luật tục của dân tộc bản địa Tây Nguyên dưới góc nhìn lịch sử và những vấn đề đặt ra trong đời sống hiện nay. Čơ, anai ƀuh yơh. Tơlơi phiăn ñu tui tuh tui sem lăng lĕ ñu ƀuh phong tục tập quán anai jơr pê ta. Kơdrăp laih dơ̆ng tơlơi ayun suang hăng tơlơi hơ̆k mơak ñu pha ria hăng tơlơi Yuan. Anŭn ƀuh. Samơ̆ Yuan ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên ta ƀu djơ̆ ñu ƀu tŭ ư ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua kơ ñu ƀu khĭn tŭ ư, ñu ƀu khĭn tŭ ư yua dah lĕ abih bang bruă. Ñu tŭ ư lĕ jing ñu soh tơlơi phiăn ñu xâm lược. Samơ̆ arăng ñu pơhiăp, kơnơ̆ng ñu thâo tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh, ñu thâo. Kiăng ñu lệch luật. Kiăng ñu yơh pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn yơh ta. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi pơñen lăng. Abih bang bruă anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Tây Nguyên là một khu vực lịch sử dân tộc học, là nơi cư trú của nhiều dân tộc. Như vậy, tộc người nếu không có các dân tộc người di cư đến sinh sống sau này, kể cả người Kinh, Tây Nguyên nơi cư trú của các dân tộc người thuộc hai nhóm như vậy, ngôn ngữ là Môn Khmer và như vậy Malay đa đạo là chủ nhân khác nhau đời trên vùng đất này. Do đó, các sắc thái văn hóa Tây Nguyên khá đa dạng, phong phú nhưng lại khá thống nhất bởi những đặc trưng chung mà các nhà nghiên cứu quen gọi là sắc thái văn hóa Tây Nguyên và đôi khi Trung Sơn Tây Nguyên. Các sắc thái này còn có gợi nhớ đến bóng dáng của nền văn hóa Đông Sơn nổi tiếng ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh kơ abih bang bruă kơ tơlơi ñu phân tích, kơ tơlơi hră ñu mơdar ñu čih, tơdang tơ ñu pô hăng hơdră ñu ƀu lăng ôh hơdră phŭn kơ lŏn ala, ñu iâu lịch sử Tây Nguyên, ñu ƀu lăng. Kơnơ̆ng ñu hyu khai quật mơ̆ anai kơ̆t ñu khai quật, ñu khai quật anai ƀơi, či Yuan lĕ khai quật wah, pap ñu. Ñu khai quật ñu lŏn lăng tơm kơdrăp sô anŭn. Đa ñu nao ƀơi pơsat anai. Rơnŭk đưm dih tơm đa 100 thŭn, đa 200 thŭn. Ñu mă kơdrăp đa yơh nghiên cứu mơnuih anai mơ̆ng pă ñu kơbiă. Kơdrăp čem ñu djă. Jing ñu nao lĕ ñu ƀuh abih bang kơdrăp kơ anŭn ñu thâo kơ tơlơi kơdrăp anai. Ƀuh yơh. Anŭn ñu kiăng lệch lạc, lệch luật kơ tơlơi anai lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh, ñu nao pơhiăp ƀơi arăng. Samơ̆ arăng lĕ brơi ih phân tích brơi kơ mơi, ih lăng phong tục tập quán ñu. Ih mă brơi mơi lăng. Yua anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh anai. Anŭn ñu laĭ anai dơ̆ng. Ngă ñu iâu ngay từ đầu thế kỷ, người Pháp đã bắt đầu nghiên cứu sưu tầm về luật tục ở Tây Nguyên nhằm phục vụ cho việc thống trị của họ tại xứ, iâu tại xứ Đông Dương thuộc địa với người Chăm, sử dụng các thiết chế độ cổ truyền nhằm cai trị vừa gián tiếp vừa hiệu quả. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă hlâo dih mơ̆ng ñu lĕ kơ mơi mơ̆ng Chăm hlâo. Samơ̆ anai ñu tơlơi anai ta pơmĭn soh lĕ ayŏng adơi mơ̆n ah. Ƀu hmâo soh. Phŭn hlâo Chăm ñu lĕ luh kơ Yuan tui đah. Anŭn ih lăng djăp tar ƀar anih ih nao, ih tơdah ih hyu kơ lĕ mơ̆ng lŏn, ƀơi ih nao pơčơ̆, nao pă ih ƀuh anŭn Chăm, Chăm ñu hmâo, ñu tơm, ñu iâu sai tháp. Ñu prai mơ̆n, prai abih bang mơnuih Chăm. Lĕ Chăm hlâo kơ anŭn Chăm pơtah, Chăm đưm đă hlâo tah sa jơlan đôč, sa anŭn đôč, samơ̆ Chăm lĕ ñu hmâo mơneč, ñu hmâo nao ƀơi anih ñu khŏm mơ̆n, ñu khŏm tŭ, ñu iâu sang yang ñu, ñu mơ̆n tháp ñu. Anŭn ta iâu tháp Chăm, tháp Chăm. Lu anih ñu hyu di cư. Anŭn ñu tơlơi anai prăk, Prăng, ang ăt dŏ čăp thŭn mơ̆n kơ tơlơi anai. Yua ñu pă ta hăng Jrai, ta Chăm hăng Jrai ta jing mơsĕ đôč kơ tơlơi hiăp. Sa bưh bưh mơsĕ đôč, sa bưh mơsĕ mơsĕ. Yua anŭn lŏn ala Tây Nguyên ta lĕ lu anih hmâo tơm djuai mơnuih anŭn ƀing Chăm, ƀing Khmer, laih dơ̆ng ƀing djăp djuai mơnuih, người dân bản địa arăng yap. Samơ̆ ñu lĕ abih tơlơi pôl anai ñu ƀu yap mơnuih người dân bản địa ôh. Yua anŭn ayŏng adơi hơmâo wa. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Abih bang gắn liền với các thực hiện chính sách ñu iâu chia đô thị giữa người Việt và các dân tộc thiểu số, giữa các dân tộc thiểu số với nhau. Việc âm mưu thành lập các sự tự trị của các dân tộc thiểu số là bằng chứng âm mưu đó. Anŭn yơh tơlơi kơ ñu lĕ, kơ abih bang bruă ta tự trị, abih bang ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mơ̆ng rơnŭk đưm dih, kiăng ngă mơneč nanao ta ñu. Yua hơget lĕ? Yua ta hăng ñu pơsĕ pơsơi, hăng lŏn ƀlĭ ñu ƀu pơmbĭt anŭn ôh. Yuan ñu lĕ phara hăng ta ƀôn sang ta pô. Ta hăng ñu kơdrăp tơlơi hơdip sang dŏ tơlơi pơmĭn Yuan. Ih thâo laih, ñu sa tơlơi mơneč mơtĕč mơčar, kơnơ̆ng plư, kơnơ̆ng pơrai mơnuih tuai đôč, ñu pô ñu ƀu thâo kiăng kơ lŏn čar. Yuan ñu lĕ khách quan mà nói, mặc dù phục vụ trực tiếp cho việc thống trị, nhưng những sưu tầm nghiên cứu của người Pháp đã giúp chúng ta nhận diện khá phong phú về luật tục của nhiều dân tộc thiểu số ở khu vực. Lu mơnuih kơ tơlơi anai, phă dah anŭn anai ăt arăng thâo mơ̆n kơ tơlơi ñu iâu dân tộc phong tục anai, kơ tơlơi djă anai, kơ tơlơi phiăn. Lĕ tơ̆ng ñu lĕ, người Pháp đã giúp chúng ta nhận diện khá phong phú về luật tục. Anŭn. Abih bang bruă Prăng ñu ƀuh hlâo kơ tơlơi anai, hăng tơlơi djă bruă, hăng tơlơi phiăn của nhiều dân tộc thiểu số ở khu vực này như Ê Đê, Stiêng, Ba Na, Sa Đăng, Jrai, Mă, Kơho, ñu iâu. Lu pôl, mơ̆ dua. Từ thập kỷ 80 của thập kỷ trước, việc nghiên cứu sưu tầm luật tục ở Tây Nguyên cũng đã được triển khai nhằm khai thác di sản văn hóa dân tộc, đồng thời nghiên cứu luật tục nhằm góp phần ứng dụng các giá trị văn hóa trong quản lý cộng đồng, xây dựng nông thôn mới ñu lĕ ƀơi. Yua anŭn ñu tui ĕp kơ̆t ñu kiăng ñu thâo chính xác mơ̆ djơ̆ mơ̆ Prăng lĕ tơ anŭn. Kơ tơlơi lŏn ala phong tục tập quán ta. Yua anŭn ñu tui ĕp ră anai. Yua anŭn ñu nao pơkơdơ̆ng ƀơi arăng ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên ƀu djơ̆ mơnuih Yuan bản địa. Samơ̆ arăng kiăng ñu lĕ tơ ñu brơi ih tui tluh tlang kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơdrăp bruă mă. Yuan pia phong tục tập quán, kơdrăp čut bruă mă. Anŭn ƀuh yơh. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai News Free hăng tơlơi mơjưh ruă ruê. Tơl abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi mơdah lu hloh dơ̆ng ayŏng adơi ah, kơ tơlơi ruă ruê Yuan ñu hơngah kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, ră anai kơdơ̆ng tui plư kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn mơnit anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp arăng kơñum mă bruă kơ ană ƀuôn sang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Hăng tơlơi đăp năng lŏn ala kĕ kri kơ tơpŭ. Ơ ayŏng adơi bơni abih bang, khăp ing, ană čar kơmar tar ƀar anih tơƀôh lĕ. Mơi bơni hơ̆k mơak ih kơtlang.